Onaika. Ama cadres ba PF they are now above the law. Nomba lese fyaba ni fini abachita kulwansha. My condolences on the passing away of my dear brother who was so dear to the party that konse kutukweta ma election aleya mukwafwilisha Obed. Ilyo bamupumine bali fobo baumine bali batetaula n'amapanga teti mutemo kwati ninama batetawile bayalembesha ku polisi ba polisi ba Copper Belt chief instead yakwe bati bekate bali abantu batetawile balabepo obufi ku kyalo ati yo ba NDC bali n'amapanga balalanga n'amapanga ku bantu ayo bala abantu bomani n'abantu bako babulile bayaposa muri motoka ilaini after babakomaula nomba baishiba ati fwe abakomaula balaya ku polisi baya baposa amampanga nokuya ku polisi baya musanga elolo balemuma Obed nga mwaifusha nangu ba nga namumfwe filandile ba Human Rights Commission ilo twaile ku polisi twali batumine ba Human Rights Commission asene mumone file chitika ilo bamukomawile kuli Bowman not umuntu umbi Bowman minister kaili umwine alailumba ati ni ni bulldozer. In fact bulabwine obushiku ifyachitike mwebekala chalo Bowman ailepita pa polisi ba polisi bamwita ba minister muleya kwisa obushiku naba bantu muli nabo ati no twaya mukuchita patrol elo bamwate nchito yenu ba minister okuya mukuchita patrol bweleleni ku kampu kumyenu mwalaleta fye fyongo muleingila ilo bailesanga abantu besu bafuma mukutwala kaili ba president bali kulya twalina okuchita distribute ama polling agents mu ma centers mulya monse bayaikala pamo na ba Electoral Commission of Zambia overnight nomba akasuba bali tukenye okupitamo ba police ati pantu muli ba president imyotoka sha NDC tabaleshisuminisha so lila bafuminemo obushikolo twaile nomba tutwali abantu ekuya kumanya abena Bowman ukuboma okubateta umuyashamwe bano kumati Bowman bali ma neighbors efyo mwinganchite efi ba neighbor ba Bowman ebere mwipayeni kill them bashitupiti aba anina na mumotoka ilo baile ku police aisa Bowman ku police bamba nokutintana na Obed alemwe bati niwe ungumine fi mone fyo unde pawile ba police bakano kuikata Bowman ama dockets baisula bakano kuikata umulumendo pwabwerelamo ku Lusaka ateta fyo mutwe nafu omutwe ayave kuchipatala kumutwe kumutwe mpaka mailolo wachililemo efyatushile na pano tulelanda Bowman tabalamwikata but nabeshi bana statements over 80 witnesses have given testimony to the police kwati abaleuma abantu ni Bowman na abantu bakona Bowman umwini but pantu Bowman ni minister Kambwili alandileko fye ababomfi ba Avic ukwata bale basunga bwino bamwikata ati you are interfering with projects Bowman bapuma abantu bacheka abantu tabalebekata bamayo bakatanga wenkashandi ifyachitika file milanga fyokutila mulebombe nchito kulingana nefyo ifwile okubomba pachachitika musambililepo chimo lelo cho tulelo lela ifwe before the end of today tulefo okwishiba Bowman na bala abantu ukutila nababekata otherwise nga tababekate ba government tuleimbana na imwe na mamume abani opposition obasontelefe no muntu afwa lelo nga naluletwa nabashilingile okwikatwa nga nabekatwa nomba pantu ni ruling party baletina ichita chatala chitika muli chino chalo ilyo basata balipo provincial chairman wa PF bali mwikete no kumutwala kuchili he was appearing in court for ukutuka no kuma HH na bantu bako pa Momba Hotel ino nshitanda lungu PF cadres are sacred. They cannot be touched. So nishimuleta abatuma ukuya mukupuma abantu nokuchita filani bantu. Elo Bowman mailo after mfo kutilwa umuntu mwapumine nafwa aya mukulatumfya no ine balembepesha fe nokuba nshaliko. Nelyo ancitile assault ku parliament, na nomba umulandu wa assault wandi tabamwikata. But mwaliumfwa elo aishile ku Luanshya, aleyumfwa ati Kambwili alitumpa, nalimutobele amapi ku parliament. Uwalekana ati yawe nshabominemo, nshabeketemo ku parliament, aisa mukuyumfwa. Nomba Lesa nao ni maliotola, alinganya na pafyo tucita. Umwine by his own admission alisumina ati is a hooligan utoba abantu no kupuma, nga filya fine antobele amapi ku parliament, alekana. Na nomba tabamwikata. Abamwikata lila line ancenene ku parliament, nga alitampile ukutina ati ifi tabacita, but bamulekelela. Nomba aipaya umuntu. Icine ca nkashi cishipwilila omumbo. Tulelolesha fye, tulelolesha fye, nga tapali efyo balecita, beshibe fye nokwishiba, beshibe fye nokwishiba. Okay. Now, I actually want